Mae Cysylltu yn brosiect sy'n bwriadu i helpu myfyrwyr yn Brifysgol Abertawe a Brifysgol Cymru o Dewi Sant. Mae'r Gwasanaeth gyda prosiect cymhar cyfrinachol, lle mae myfyrwyr yn gallu cysylltu gyda pobl ar draws y Brifysgol i siarad pan mae problemau neu pan maen nhw'n teimlo'n ynysig. Myfyrwyr yn gallu siarad gyda Cysylltwyr am unrhyw beth sydd angen. Gwaith Brifysgol, teimlo'n unig, ddim lot o ffrindiau efallai, neu jyst yn teimlo bod angen chat. Mae Cysylltwyr staff i gyd wedi cael hyfforddiant yn cymorth cyntaf iechyd meddwl. Mae na wedi helpu ni i ddeall yn union beth mae'r myfyriwr yn mynd trwyddo pan maen nhw'n dod ato ni gyda'u problemau. Felly, os ydych yn sylwi bod aelod o staff yn gwisgo bathodyn Connect, gofynnwch iddynt am help. Mae croeso i chi ofyn unrhyw cwestiwn i chi am, a mae'r Gwasanaeth yn hollol gyfrinachol, so ddim eisiau chi boeni dim byd ynglyn â gofyn unrhyw gwestiwn i ni. Cofrestrwch ar ein wefan a allwch chi weld fyna rhestr o bob cysylltwr sydd yn pob prifysgol. Os hoffech chi cael rhywun yn y prifysgol sydd ar yr un cwrs, mae'n bosib gweld rhestr o bawb sydd ar gael. Helo, fenw i Thomas Watson. Dwi yn swyddog llais myfyrwyr o fewn yr undeb myfyrwyr yma yn Abertawe. Dwi'n cysylltydd a fy prif rôl yw i jyst i fod yna i myfyrwyr. Mae'r prosiect i rhoi hyder i fi gwybod bod fi'n neud y peth iawn, a mae'n ffordd dda i staff fod yn fwy hyderus yn siarad am cymorth gyda'r myfyrwyr. Mae'r rhyngrwyd o gwmpas y brifysgol ble gallen nhw ddod gofyn unrhyw beth i unrhyw un. Fi'n meddwl bod e'n rili bwysig bod yna gyfle i nhw siarad gyda rhywun yn benodol, ond rhywun falle sydd ddim yn un o'i ffrindiau'n agos nhw. Achos mae pynciau yma'n eithaf mawr, a fi'n meddwl bod e'n bwysig bod gyda nhw rhyngrwyd yn y brifysgol i gallu gwneud hwnna. Safe space fel nhw'n galw yn Saesneg. A mae hwnna jyst di lledaenu o gwmpas y brifysgol wedyn i greu cymuned. I bobl sydd yn stryglan gyda'i iechyd meddwl, fi'n meddwl pwynt cyntaf yw i jyst clicio arno'r wefan, gweld pwy sy'n allan i nhw yna. Mae'n myfyrwyr, cysylltwyr myfyrwyr, ond hefyd staff. Gallwch chi edrych ar proffils nhw ar-lein i weld pwy fydd chi'n hoffi siarad gyda. A wedyn gallwch chi jyst gofyn, all hwnna fod ym person, neu hefyd gallwch chi jyst siarad yn nhw ar-lein. Gallwch ddechrau sgwrs dros e-bost, cwrdd am chat, fynd am dro neu cael paned neu ddoi. Peidiwch bod ofn dod i gael chat. Dwi wedi gweld bod y Gwasanaeth wedi bod o fydd i fi, a dwi'n gobeithio bod chi'n gweld yr un peth hefyd.